Vondoag, de message es von, or John woat de message han. De Titel es Holy Interruptions. Ekj sie nieschierich, woo daut woat opp Dietsch sennen. So ekj well waut Nieet lieren vondoag. But I'm looking forward to it. And I'm sure daut Gott haft fa ons een message hia. Weda wie komen hia vondoag met volle Hoaten ooda meede Hoaten ooda waut emma daut es, Gott haft waut fa ons vondoag, wan wie horchen woaren. So, wie woaren bäden. Dankscheen, Voda, fa John hia, daut hee haft dien Wuat studieet un daut du am hast wiedajejäft, toom met ons metdeelen vondoag. Un halp ons aula horchen un opne Hoaten to han, toom nennämen waut du fa ons hast. Un ekj bäd uk, daut du John wurscht wiedajäwen, daut wie kjennen waut von nämen un waut von lieren. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Amen. Dankscheen. Well, goodemorjes, aula. Un ekj agree met waut hee säd, daut ekj hop un ekj bäd, daut jie sent aula jekomen toom something hieren von Gott, von Gott sien Wuat un hieren waut Gott to ons to sajen haft vondoag. So, wäa von ons morjes, un ekj woa daut ieeschte sennen waut Haunt opphäwen, daut es de Froag, oba wäa von junt must sikj noch spooden, toom daut wie hia reed wieren, wie krakjt sent? Een poa Stekj. Jie haben goot väl, jo? Some von junt doonen väl bäta aus ekj. Ekj well vondoag mol een bät miene Jeschicht, eene kjliene Jeschicht vetalen aum Aunfank. Un daut es eene woare Jeschicht. Un daut passieed en 1973. Doa wia eene Grupp Studenten, waut en de Bibelschool jinjen. Un dan deed de Bibelschool, de Liera doa, dee deeden, un dee wullen een bät een Proofstekj doonen. So dee deeden twee Gruppen moaken von dise Studenten, waut doa no de School jinjen. Un dise Studenten, dee jinjen no de School toom lieren en de Kjoakj Oabeit schaufen, toom lieren Prädjasch sennen un toom en de Kjoakjleidaschoft sennen un Missionoasch sennen un soo wieda. So dise jinjen aula no de Bibelschool toom lieren de christelje Oabeit doonen. Un so dan deeden see een Proofstekj moaken met dise Grupp. Un dan see twee Gruppen moaken. Un dise Grupp, dee wisten nich, waut de Proofstekj wia. Eent wort jesajcht, daut see wudden motten studieren fa twee veschiedne Dinja. Eene Grupp wudd studieren aun de Jeschicht, waut wie haben von de goode Samarita. Un de aundre Grupp, dee sull bloos something studieren un reed moaken fa Kjoakjoabeit, ooda fa waut, eene Lesson, waut see deeden. Un waut see deeden es, dise Studenten musten aula no een Jebiet gonen, von wua see wieren, toom reed moaken, toom dit studieren. Un dan aum Wajch doahan deeden see een Mensch, dän deeden see doa oppstalen, besied de Gauss, daut see sach, daut dee wia sea krank, de Hoost un de Licht doa, dän fäld Help. Un dan säden see to dise Studenten, to dee twee Gruppen, oba bloos to some Menschen en dee twee Gruppen säden see dan noch to dee, see wudden lot sennen, see wudden sikj motten spooden. Un to de aundre säden see, see kunnen soo väl Tiet nämen aus see wullen, see hauden aule Tiet, waut see hauden. Un dan checkten see daut auf. Un von aul dise Menschen, von dise Studenten, waut doa jinjen, doa wieren bloos, von dee, waut doa dochten, see wieren lot, von dee, waut doa jesajcht worden, see wieren lot, doa wieren 90 Prozent von dee, dee jinjen bie disen Maun verbie, ooda stoppen äwa, musten äwen äwastoppen un jinjen verbie, see wieren wajch. Von de Menschen, waut doa deeden studieren un woo Menschen to halpen, soo aus de goode Samarita, daut es Jesus sajcht. Un dis Proofstekj, waut see moaken deeden, waut, I guess, waut see nich jedocht haben, waut dit wudd wiesen, es, daut wia nich soo sea, waut de Mensch jleeft, ooda waut hee fa reed moaken deed, wäajen some deeden reed moaken fa dit studieren. Un some deeden reed moaken bloos fa eene aundre Klauss studieren. Oba de Unjascheet muak fa de Menschen, waut dee jesajcht wieren, see wieren lot, see musten sikj spooden, dee derch daut, dee daut vejäten, waut äare Oppgow wia. See deeden jelieren toom Mensch, Gott siene Helpa woaren. See deeden lieren toom enne Kjoakj schaufen, toom met Menschen halpen, oba wäajen see dochten, see wieren lot, hauden see daut vejäten, waut de Uasoak wia, waut en äa Läwen, waut see sullen doonen. Un soo, wan Schoolkjinja ooda Studenten, waut no de Bibelschool gonen, toom lieren Gott siene Oabeit doonen, wan dee en soon Proofstekj soo sea, I guess, onvolkomen sent un daut nich doonen, waut really, waut see sellen doonen, what about aul dee von ons, waut doonen een Läwen läwen un Oabeit foaren un Famieljes oppbrinjen un veschiedne Dinja doonen, waut see nich utlieren doonen, toom en dise Oabeit sennen? Hast du dan noch Hopninj fa ons, daut wie, wan wie soo wudden bejäajnen un daut wie wudden daut doonen, waut wie wudden sellen doonen, soo aus Jesus lieren deed? Dan moak ekj eene Froag, nich? Daut wie läwen en eene Welt, waut doa bosich es. Aules es bosich, aules fält nu. Wie sent meist emma lot fa aules. Un mie freit daut to seenen, nich, väle von junt wieren nich lot vondoag, oba wan ekj no mie selfst kjikj, doa sent soo väl Dinja en mien Läwen, wua ekj emma lot sie, ooda ekj sie jrod aun Tiet, jrod aun Tiet. Un wie läwen soo daut. Dan froagt eena sikj, waut eena wudd doonen, wan eena en soone Städ oppgonen wia, nich? Wie hauden meistens daut beläft dise Wäakj, wie fuaren een kjlienen Trip un hauden onse Junges met un wie fuaren doa aum Highway, doa sent Highway dise Wajch, Traffic woat dise Wajch, eene aundre Sied, un dan es noch de Ditch tweschen. Un een von onse Junges kjikjt em Fensta rut un sajcht: "Hey Daddy, doa licht een Mensch en de Ditch benn, bie, doa wia noch een kjliena Road auf, doa licht een Mensch en de Ditch benn." Waut deed ekj? Kjikj em Spieejel, oh, doa sent some Trakjtasch, dee doonen Graus heiwen. Somebody else woat dee noch seenen. Ooda, you know, waut deed hee doa? I don't know. Hee säd uk noch, doa wia een Hunt bie sied jewast, so. Dan mott eena selfst justifyen, okay? Somebody else woat dee noch seenen, hia foaren väle Menschen. Doa sent väle Menschen, dee doonen Graus heiwen, dee doonen met Trakjtasch heiwen. Es veleicht nich jewast, veleicht haft hee bloos mol jewast opp jeläwen, wäa weet. Oba ekj kaun daut nich vejäten, wuarom es daut? Daut blift en mienen Kopp benn. Wia daut rajcht, daut ekj bloos foaren deed, daut mie soo, oh, somebody else woat daut seenen? Ooda ekj sull onbedinjt trigjfoaren? I don't know, oba daut blift en mienen Kopp benn. Un ekj well vondoag no dise Jeschicht kjikjen en de Bibel, en Lukas Kapitel 10 met junt toop. Lukas Kapitel 10, doa hab wie de Jeschicht von de goode Samarita, wua krakjt soo waut passieren deed. Doa wia een Mensch, waut doa Help fäld. Nu, Jesus deed dise Jeschicht vetalen, nich? Un soo, wie wellen doa äwagonen, wie wellen mol kjikjen un ons selfst de Froagen froagen, waut meent daut fa ons? Waut meent daut to dee Menschen, to dee Tiet? Un waut meent daut? Waut deed Jesus lieren hia, soo aus wie aus siene Nofolja? Aus Kjinja Gottes, woo wie ons Läwen sellen läwen. Un dan fangt et aun en Lukas, Kapitel 10, Varsch 25. Just then, an expert in the law stood up to test him, saying, "Teacher, what must I do to inherit eternal life?" Soo, daut fangt aun met, doa stunt eena opp. Un daut sajcht een expert law, sajcht miene translation hia, some translations sajen daut wia een lawyer, een Advokaat. Oba dit wia een Maun, dee haud de Bibel, de ieeschte Poat, de ieeschte Bieekja von de Bibel em Oole Testament jelieet. Nich bloos jelieet, hee wia utjelieet aun daut. Hee wist daut, waut daut sajen deed, waut daut meent, aules. Daut sajcht, hee wia een Utjelieeda en de Jelia von de ieeschte Bieekja en de Bibel. Un soo hee wull Jesus toom Proofstekj saten. Hee wull utfinjen, weet dis Jesus werkjlich von waut hee räden deit. Dan fruach hee am: "Waut mott ekj doonen, om ekj kaun daut eewje Läwen haben?" Soo, daut sajcht hia, hee deed daut om Jesus testen. Hee deed om utfinjen, aus Jesus wudd de rajchte Auntwuat haben, because hee haud je de rajchte Auntwuat. Hee haud daut jelieet. Hee wist, waut daut wia. Un dan fruach Jesus: "Waut sajcht the law? What is written in the law?" Un dan deed hee beauntwuaden un sajcht hee, ooda Jesus sajcht, waut hia bie, waut daut en de law sajcht, daut es waut hee mott doonen toom eewjet Läwen haben. Un dan fruach hee dän: "Woo deist du daut läsen? Woo deist du daut läsen, ooda woo deist du daut vestonen, waut de, to dee Tiet de Oole Testament, wie wudden sajen, de Bibel, daut auntwuaden deed?" Un hee deed daut soo dit beauntwuaden, Varsch 27. "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind and your neighbor as yourself." Hee haft de rajchte Auntwuat. Hee haft jestudieet. Hee weet de Auntwuat. Hee weet de Sindachschool Auntwuat, waut wie veleicht wudden sajen, daut hee haft krakjt de rajchte Wieed toom sajen. Un hee sajcht, daut wie sellen Gott leewen met ons gaunzet Hoat, met onse gaunze Seel, met aul onse Krauft, met ons gaunzen Jedankes un, daut es daut kjliene un, ons Näakjsta, ons Noba, soo aus ons selfst. Dan sajcht Jesus: "Du hast daut rajcht beauntwuat. Go doo daut, dan woascht du läwen." En aundre Wieed, woascht du eewjet Läwen haben. Go doo daut. sajcht hee daut en Varsch 28. Bie Varsch 29, dis Liera, dis Jesazsjeliera es noch nich tofräd met daut. Hee well noch met wieda proowen un deit hee Jesus froagen: "Wäa es mien Noba?" Daut es veleicht eene Froag, waut veleicht aule von ons veleicht haben, nich? Wan de Bibel lieet, daut wie sellen ons Näakjsten leef sennen un goot sennen, wie sellen ons Noba goot doonen un Leew wiesen, Jnod wiesen, aul dee Dinja, waut de Bibel ons lieren deit, dan de Froag hab wie veleicht, jo, oba waut meent daut really, nich? Daut es veleicht nich dis eene Persoon hia ooda jane Persoon, daut kaun nich daut meenen. Daut woat meenen, daut es veleicht disa. Wie haben veleicht sea soone Jedanken foaken. Un dan well hee daut weeten. Un aus hee dee Froag froagen deit, daut sajcht ons väl von waut, no waut hee froagen deit. Un hee well Jesus proowen. Un een Dinkj, waut ekj hia noch een kjlien bät oppmoakjen well, es, kjikj mol, woo Jesus dit deit beauntwuaden. Wan Menschen no junt komen, ooda dee komen no die un sajen: "Waut mott ekj doonen, toom daut ekj uk kaun daut eewje Läwen haben, ooda daut ekj uk kaun een Christ sennen, ooda daut ekj uk woa kjennen em Himmel, wan ekj ieescht vestoawen, soo aus wie daut opp Dietsch veleicht mol sajen. Waut mott ekj doonen?" Wie sent emma veleicht fuaz reed, toom eene List jäwen, okay, du motst dit doonen un dit doonen un dit doonen. Diene Sind bekjanen, Buße doonen un soo wieda, nich? Jesus aunnämen, Jesus nofoljen un soo wieda. Oba Jesus, hee deit daut een kjlien bät aundasch. Hee deit nich bloos eene List jäwen. Wäajen dis Maun, dee haud de List aul. Dis Maun, dee wist aul. Dee haud de rajchte Auntwuaten, oba dee haud daut noch nich aunjenomen ooda aunerkjant, daut dit woat, wäa Gott toom Jesus nofoljen dän Wajch. Un waut, wan wie Jesus kjikjen, dan es hee daut mank Menschen omgonen haben. Hee deed väl Menschen Auntwuaten jäwen, ooda Froagen stalen, waut to dän Mensch jrod trafen deed. Un ekj jleew, doa kjenn wie uk something von lieren, nich? Wan wie mank Menschen sent, un Menschen, wan wie weeten, doa no wäa daut es. Wan daut somebody es, waut doa jleeft, dee kjant de Bibel gaunz, haft aul de rajchte Auntwuaten, dan hab wie veleicht, kjenn wie veleicht some Froagen froagen, toom dän Mensch moaken denkjen, un enne Städ däm bloos sajen, oba dit es waut du motst doonen, ooda du best oajch. Jesus deed am eene Froag stalen. Un ekj jleew, daut es väl Weisheit dan, especially aus Jesus. Un deed hee am de Froag stalen, deed am dise Froag stalen. Un noch een Dinkj, waut dis Maun hia deed, dis Schreftjeliera, es, daut hee Jesus nich aunerkjand aus wäa Jesus es. Hee deed am de authority, de Leidaschoft, kind of questioning un froagen, daut Jesus really es, wäa hee sajcht, hee es, mau froagen, waut, wäa es sien Noba. Varsch 30 sajcht et dit: Jesus took the question and said. So Jesus nemt dise Froag aun, okay? Dise Froag, see haben hia eene Uttuschunk. Dit es, wie sajen veleicht debating, aulsoo see dan hia bie Uttuschunk haben met de Schreftjelieede. Un dan doonen see Froagen aum Dootschenen. Un Jesus nemt dise Froag aun. Un toom dise Froag beauntwuaden, daut es wua wie de Jeschicht kjrieen von dän gooden Samarita. Un wie sent aule bekaunt met dise Jeschicht. Daut es eene Jeschicht, waut fa ieescht waut jebrukt woat. Un es eene goode Jeschicht. Un daut Jesus, daut es een parable, daut es eene Jeschicht, waut Jesus deed oppmoaken, toom dis Maun eene Auntwuat jäwen to siene Auntwuat Froag. De Froag es, de ieeschte Froag wia, es: Waut mott ekj doonen, toom daut eewje Läwen haben? Dan kjrieech hee de Auntwuat, ooda hee haud de Auntwuat von de Bibel. Un dan sajcht, dan haft hee noch eene Froag, es: Wäa es mien Noba? Un soo Jesus deed dise Jeschicht oppmoaken, toom dise Auntwuat, de Froag beauntwuaden. Horcht mol, soo aus hee sajen deed. A man was going down from Jerusalem to Jericho and fell into the hands of robbers, and they stripped him, beat him, and fled, leaving him half dead. A priest happened to go down that road. When he saw him, he passed by on the other side. In the same way, a Levite, when he arrived at the place and saw him, passed by on the other side. So, wie woaren hia een kjlien bät stell aunhoolen un een kjlien bät kjikjen. So, Jesus sajcht, doa wia een Maun, dee deed reisen. Von eene Staut bat de aundre Staut, Jerusalem to Jericho. Un doa mank, wan hee doa reisen deed, kjeemen doa soo Stäla un see deeden am bestälen. Un also, dee deeden am uk sea vedoagen, am siene Kjleeda aufrieten, vedoagen, Un see leeten am doa haulf doot, sajcht daut. Soo, see leeten am doa haulf doot, aun de aundre Wieed, woo veleicht kaun sajen, see leeten am doa, toom daut hee doa wudd stoawen, wan see hauden jekjräajen, waut see wullen. Soo een poa Dinja, waut wie hia kjennen seenen. Daut sajcht ons nich, Jesus deed hia väle Dinja nich sajen. Wie kjennen veleicht Assumptions moaken, oba daut sajcht nich, wäa dis Maun wia. Daut sajcht ons nich, aus hee een Jud wia, daut sajcht ons nich, aus hee een Samarita wia, daut sajcht hia nich, waut hee deed fa een Läwen, nuscht. Aules, waut hee Jesus jesajcht es, doa wia een Maun, waut doa dän reisen deed. Un waut wie hia uk noch seenen doonen, es, waut doa passieet wia to dis Maun, daut wia nich siene ieejne Schult. Doa wieren aundre, hauden am bestolen, hauden am veduacht un hauden am doa jeloten toom stoawen. So something passieet to dis Maun, daut wia nich siene Schult. Hee wia nich rutjegonen toom seenen Feit sieekjen, haud jeprooft sikj something auntodoonen, ooda hee deed irjent waut, un wia something to am jeworden. Hee wia bloos een Maun, waut doa reisen deed, un something sea schlajcht passieet to am. Dan wieda sajcht Jesus, de ieeschte Maun, waut doa verbie kjeem, daut wia een Priesta. Soo de Priesta, waut doa en de Tempel schaufen deed, en de Kjoakj, waut doa sull de Tweschenhändla sennen tweschen Gott un de Menschen. De Priesta, waut doa de Sin Offering brinjt to Gott fa de Menschen. Un waut doa schaufen deed, hee kjemt doa verbie, wada, daut sajcht hia sea weinich, wuarom dee nich deed stellhoolen. Daut blift een bät op fa ons toom veleicht Assumptions moaken. Wuarom wudd hee doa nich stellhoolen? Wia hee uk lot to de Kjoakj, soo aus ekj vondoag zemorjes wia? Wia hee uk lot toom no dän Tempel komen schaufen? Ooda wia hee meed aum Wajch no Hus? Ooda waut passieet? Wuarom deed hee nich stellhoolen? Deed hee sikj too groot fa disen Maun? Un hee haud eene wichtje Oabeit, some aundra wudden daut kjennen doonen. Doa sent aundre Menschen, waut doa wudden kjennen doonen. Wie haben Menschen doafäa. Daut sajcht nich, oba wie kjennen ons veleicht Dinja väastalen, wuarom hee nich deed. Oba daut sajcht, hee jinkj no de aundre Sied wajch un jinkj doa verbie. Wan wie doaräwa denkjen, Jesus säd, dis Maun, hee wia haulf doot. Dee licht doa un dee stoaft doa, de Priesta jeit verbie. Un dan wieda de näakjste Maun, daut es een Levite, dee schauft uk en dän Tempel. Dee deed uk halpen en dän Tempel met de Duties fa dän Priesta. Dee es nich soo huach aunjeseenen, oba dee schauft uk en dän Tempel. Un dee wada jeit uk verbie aun de aundre Sied. Soo de beid, waut doa soo en dän Tempel schaufen, de Priesta un de Levite, dee gonen verbie, oba see halpen dän Maun nich. Dis Maun, dee es halploos, dee kaun sikj selfst nich halpen. Dän fält Help. Some Mensch, somewhere mott komen, dis Mensch halpen, wan nich, dee woat stoawen. Oba daut sajcht hia dise Jeschicht, see gonen beid verbie un loten dän doa auleen. Un dit es von, daut Jesus dise Jeschicht vetalen deed, de Menschen, waut daut doa hieren, see wudden daut fuaz, aule Menschen, waut daut hieren, dan krakjt soo aus wie vondoag wada hieren, wie daut ieeschte Dinkj, waut ons toom Kopp kjemt, wan irjentwäa wudd dis Maun halpen, dan wudden dise beid sennen, nich? De Priesta, waut doa aunvestonen es fa de Menschen, tweschen Gott un de Menschen, waut de Sind veoffren deed, un aul daut, dee wudd sellen een von dee sennen, waut doa fuaz wudd gonen un halpen. De Levite, waut doa en de Tempel halpen, dee wudd uk sellen, soone sellen, waut doa fuaz wudd sellen halpen. Soo de Menschen, daut Jesus dise Jeschicht vetalen deed, dee sent veleicht wudden sikj vefieet haben, daut Jesus de Jeschicht soo vetalen deed, daut dise nich gonen halpen. Oba see doonen nich, see gonen wieda un see loten dän doa krakjt soo stonen. Woo deit daut vondoag en onse Welt, mank ons vondoag, en onse Tiet? Wie haben veleicht, un daut sitt ons veleicht nich soo erfoaren, oba woo läw wie ons Läwen un lot wie Rum, soo aus de Titel fa dise Bootschoft wia, Holy Interruptions. Heilje Vestieet, wudd ekj veleicht sajen, wan something ons vestieren deit, nich? Lot wie Rum en ons Läwen, daut wie kjennen vestieet sennen, noch mol fa Gott siene Oabeit doonen. Toom Leew bewiesen, Jnod bewiesen toom aundren, aundre Menschen halpen. Ooda sent wie soo drock, ooda hab wie uk, kaun ekj krakjt soo aus de Priesta un de Levite, daut wie soo drock sent un wie weeten, waut wie sellen, wie weeten, waut ons näakjstet Dinkj es, un wie haben nich Tiet toom doaropp to räden. Wie gonen wieda. Un wie kjikjen, doa woat somebody else waut veleicht doonen, nich? Veleicht jana waut doa daut Gras häwen. Wie haben fuaz some Dinja en ons Kopp, wie sent fuaz reed toom Excuses jäwen. Oh, daut es nich miene Oabeit, daut es veleicht däm Prädja siene Oabeit. Oh, daut es nich miene Oabeit, daut es de Government äare Oabeit. De Government, dee kaun halpen. Wie doonen aul dit Tax tolen, wie doonen aul dit Dinja doonen, soo daut es doa äare Oabeit daut to doonen. Ooda daut es de Leidaschoft äare Oabeit daut to doonen. Ooda, wan wie aundasch sent, wie wudden veleicht sajen, oh, daut es somebody waut de Liera es, eena es. Wie haben veschiedne Levels of Menschen un Gruppen un dan doo wie leicht, hab wie eene Utsäaj toom sajen, wuarom ekj nich saul dee sennen, waut doa saul hia halpen, wan wie halpen sennen. De Leviten un de Priesta, dee sagen de Oabeit, dee sagen daut bie. Dee sagen daut, daut dis Mensch Help fälen deed, oba see deeden am nich halpen. Soo foaken, wie seenen veleicht nich aule Trubbels en de Welt, Trubbels rom ons. Oba wie haben Dinja, waut wie seenen, wua wie weeten, wua wie veleicht wudden sellen halpen. Un uk soo met de, krakjt soo aus de Satzjeliera Jesus froagen deeden, de ieeschte, de Froag, waut mott ekj doonen toom jerat sennen? Wie haben veleicht krakjt soone Froag vondoag uk noch foaken, nich? Waut mott ekj doonen toom jerat sennen, waut wie really veleicht froagen dan es, waut es daut weinichste ekj bruck doonen, toom daut ekj noch kaun doawäajen uk jerat sennen? Un enne Städ froagen, waut kaun ekj doonen, toom met dit Läwen läwen? Ooda woo väl kaun ekj doonen? Un dan weet ekj nich, daut wie ons daut, Salvation, daut wie jerat sent met onse Oabeiten, oba wie jlikjen to weeten, it's like, waut mott ekj doonen? Un waut bruck ekj, un daut wie bloos wellen soo weinich doonen aus wie brucken, toom en dit Läwen, dit christelje Läwen, wua wie dan woaren jerat sennen aum Enj. Oba daut es, waut wie hia fuaz kjennen seenen, daut doa es een Trubbel met de Jedanken. Jesus deed daut äwa Kopp dreien. Wie moaken onse Schedules, wie plonen onse Läwens, onse Vacations, onse Oabeit. Un oba mank aul daut, waut wie doonen, ekj jleew, daut es wichtich fa ons, especially wan wie soone Jeschicht komen, es dit, ons froagen, soo, like, lot wie Rum, toom daut wie kjennen Interruptions haben, daut wie kjennen jestieet woaren, un toom daut wie kjennen methalpen, wan doa Help fälen deit, wan wie weeten, daut Menschen Help fälen deit. Un ekj denkj, un doa sent väl Videos aum Internet, doa sent jo nich von doonen. Doa sent väle uk Proofstekjen, waut Menschen doonen. Un some dee nanen Pranks, oba doonen dee Proofstekjen, wua see doonen een Mensch veleicht vekjielen, toom bloos seenen, woo väl Menschen doa woaren komen un biehalpen. Un en de Welt, wua wie vondoag läwen doonen, un mank, especially mank de Weltmenschen, wua wie veleicht sajen, oba em Gaunzen, en ons Launt un en de Welt, en de Tiet, wua wie nu läwen doonen. Daut es trurich, wan eena soone Videos kjikjt, woo väl Menschen doa jlikj verbie gonen. Un dee moaken daut Loten opp iernst. Dise Menschen jleewen daut opp iernst. Oba dee gonen doa nich mank. Dee gonen nich han un halpen dän, waut doa helpless es. Even daut, daut es bloos een Proofstekj, oba waut daut deit, es daut wiest ons, en waut fa Jedanken Menschen vondoag sent. Wie wonen en eene Welt, wua onse, wie sent, aules es about mie un ekj un aundre Menschen, daut es dee Trubbel, daut es dee Ieed un daut es nich miene Sach. Oba en daut Gottesrikj, en Jesus siene Nofolja, es daut rajcht, daut wie bloos daut wieda gonen, met de Welt toop läwen? Ooda sell wie eenen aundren Wajch läwen aus de Welt deit? Saul doa een Unjascheet sennen, wan wie aus Christen en soone Proofstekj wudden nenkomen, woo wie daut wudden omgonen? Ekj wunda, woo soon Proofstekj wudd loten, wan see mol wudden Gruppen nämen, veleicht Christen un some waut doa nich wudden Christen sennen, un seenen waut de Unjascheet wia, woo dee wudden en soon Proofstekj omgonen. Un wäa wudd gonen ieescht halpen un wäa wudd bloos verbie gonen, wan doa opp iernst Help fälen deed. Oba doa es goode Norecht. Doa es goode Norecht. En dis Tekst hia vondoag, en de Jeschicht waut Jesus säd, daut wieda to Jesus en de Jeschicht hia, waut hee hia rät, vetalen. Varsch 33 sajcht et dit: "But a Samaritan on his journey came up to him." Soo, een Samarita. Un dit es de latste Persoon to dee Tiet, mank de Menschen, wua Jesus nu wia, un siene, aul de Juden doa, wua hee mank siene Jinja toop wia, mank de Menschen, wua hee nu deed prädjen, un mank es, dit es de latste Persoon, waut dee wudden jleewen, daut dee wudd komen un halpen. De Samaritasch, dee wieren nich huach aunjeseenen, dee wieren sea läach aunjeseenen, de läachste mank de Menschen. Un Jesus sajcht, oba daut es dee, wiels dee kjeem, Dee sach dän Maun. Soo, dee sach dän, krakjt soo aus de aundre Menschen, dee sagen daut. Oba een Dinkj, waut de aundre twee, de Priesta un de Levit, nich hauden, es compassion. Dis Maun, Samarita, daut sajcht, hee haud compassion, hee haud Metlieden. Hee haud Metlieden met dis Mensch, hee kunn seenen, daut dän Help fälen deed. Un hee haud Metlieden, un waut deed hee met daut? Hee deed dan, un hee deed een act upon. Hee sajcht, hee jinkj no am un hee deed am bandages äwa, covering äwa siene wounds, wua hee siene wounds haud. Un hee deed oil äwa jeeten, olive oil un Wien. Neem hee, deed am opp sien eejnen animal nopp, veleicht haft hee een Burra jehaut, ooda waut emma hee haft jehaut, wua hee met reisen deed. Sajcht daut hee deed dän Mensch opp sien animal nopp. Dan brocht hee dän no dän inn, to veleicht soo een Hotel, eene Städ, wua de Mensch kunn bliewen. Un hee deed am doa besorjen. Un dan dän näakjsten Dach neem hee noch some Jelt, jeef hee daut to dän innkeeper, to dee, waut bie de Städ, wua hee am loten deed. Un leet doa noch Jelt, soo daut dee kunn wieda to dän Maun sorjen, daut dee wudd koscht woaren. Dan sajcht hee, wan ekj waut trigjkom, wan doa waut mea Jelt jebrukt haft, aus waut hee jeloten haft, dan woat hee daut noch trigjtolen. Soo, de Unjascheet, Mensch, mank dise dree hia, de Priesta, de Levit un de Samarita, es sea groot. De Samarita, dee haud waut Jesus well han, waut wie sellen han, waut Jesus sajcht, woo daut loten deit, ons Näakjsta goot sennen. Woo daut loten deit, ons Noba goot sennen, because krakjt soo goot sennen aus wie ons goot sennen. Daut es eent von de hechste Jeboten. Daut es waut Jesus daut deit erklären en dise Jeschicht, woo daut loten deit, von de Froag oppkjemt, wäa es mien Noba? Wäa es mien Näakjsta? Dis Schreftjelieeda, dee wudd de Samarita sea, sea leicht han aunjeseenen. Un dee wudd, dis Jesus dise Jeschicht vetalen deed, dee wudd daut han sea schlajcht aunjeseenen, because dit es nich waut hee docht, wäa sien Noba wia. Wudd never jesajcht han, daut de Samaritasch äare Nobasch wieren. Wudd aula veleicht jesajcht han, daut wia een von äare Fiend. Oba Jesus deed am daut kloa wiesen met dise Jeschicht. Un wan wie kjikjen no de Samarita un de Juden en daut Niee Tastament, wie kjennen seenen, daut es een Deel Konflikt tweschen dee twee Gruppen. See doonen sikj never eenich woaren. See kjennen nich opp deselwje Städen toopkomen, toom Gott aunroopen, worshipping, un waut es, wie sajen, Kjoakj han. See hauden äare ieejne Tempels, äare ieejne Städen, wua see dan Gott aunbäden, oba see deeden beid tracing no de Israelites un daut Gott äa Gott wia. Oba doa wia kjeene Jemeenschoft tweschen dee twee, see deeden sikj om sikj nich aunseenen. Un wie kjennen daut seenen, noch eene Städ, Lukas 17, wua Jesus deed de 10 lepers, de 10 Kranke, waut de leprosy Krankheit hauden, heelen deed. Doa en Varsch 15 un 16 sajcht daut, doa, wia Jesus dee jeheelt haud. Then one of them, when he saw that he was healed, turned back, praising God with a loud voice, and he fell on his face at Jesus' feet, giving him thanks. Now he was a Samaritan. He was a Samarita. So dis Samarita kjeem trigj. Un Lukas, dee finjt daut wichtich, toom daut dän Wajch beschriewen, daut dee eenzelje von de 10, aul dee 10 kjrieejen deselwje Heelunk. Dee hauden aula eene Krankheit, waut de leprosy, waut äa Fleesch deed vefräten. Un see hauden aula Heelunk jekjräajen, bloos eena kjeem trigj un wia een Samarita. Un wada, doa deed Lukas een Wajch uk wiesen, daut Jesus deed nich een Unjascheet moaken tweschen dise twee. Jesus muak nich een Unjascheet, wäa daut een Jud wia ooda een Samarita, mank dise Menschen. Un daut es wuarom Jesus dän uk dän Wajch de Jeschicht utlajen deed. Un en Johanes Kapitel 4, wan Jesus doa soo no dän Borm kjemt, un hee es meed, un hee sajcht to siene Jinja, see kjennen wieda gonen un Staut no gonen, un Jesus blift doa bie dän Borm. Un dan kjemt eene Fru han, waut well Wota holen von dän Borm. Un de Fru, Johanes sajcht daut uk, she's from Samaria. And she was also a Samaritan, see wia uk een Samarita. En Johanes Kapitel 4, Varsch 9 sajcht: "The Samaritan woman said to him, 'How is it that you, a Jew, ask for a drink from me, a woman of Samaria? For Jews have no dealings with Samaritans.'" So dise Fru wist daut, daut see haud nuscht to doonen met de Juden, oba hia es Jesus, een Jud. Hee es doa bie dän Borm, wua daut Wota es. Un hee deit met dise Fru aunräden, daut hee deit aunräden. Un wada daut wiest ons, daut Jesus, hee moakt nich een Unjascheet mank dise Menschen. Doa es nich eena hecha aunjehowen aus de aundra, es aus de Menschen sikj selfst deeden aunhäwen. Johanes 8, Varsch 48 sajcht: "The Jews answered him, 'Are you not right in saying that you are a Samaritan and have a demon?'" So Jesus, de Juden, dan actually säden to Jesus un fruagen am de Froag: "Best du nich uk een Samarita?" So see hauden dise Grupp Menschen, de Samarita, soo sea leicht aunjehowen. Un nu daut, wiels Jesus, aus Jesus läwen deed un daut waut Jesus deed, de Dinja Jesus deed, daut nich metstemd met waut see dochten, waut doa rajcht wia. Soo aus Juden, wiels see wieren je Gott siene jewälde Menschen, see wieren je Gott siene Kjinja. Un Jesus läwd oba nich, daut doa krakjt soo daut metstemd deed. So nu doonen see actually Jesus accusing un sajen: "Best du nich uk een von de Samaritas? Hast du nich", dan gonen see noch wieda un froagen: "Hast du nich een Demon en die?" And the commentaries saying, yeah, the Samaritans, they despise the Jews. Dee kunnen nich bloos schlajcht lieden. Ekj weet nich waut een dietschet Wuat wudd fa despise sennen, oba see kunnen sea schlajcht lieden. But en Jesus siene Jeschicht hia, daut Jesus de Parable doa von dän gooden Samarita vetalen deed, daut dee Maun kjemt un daut halpt nich de aundre twee, daut hee een sea kloaret Point moaken aun waut daut meent, ons Noba goot sennen. Dan trigj to ons Tekst, un dan fruach Jesus dis Jesazliera: "Woon von dee dree jleefst du wia de Noba?" Un daut de Jesazliera, Varsch 37, wada beauntwuat un säd: "Dee, wäa Jnod wiesen deed." The one who showed mercy. So de Froag wia nich, es de Noba een Jew or a Samaritan? Es daut een Priesta? Ooda es daut een Oabeida en de ministry ooda en de Kjoakj? De Froag es, dee, wäa Jnod wiesen deed. Un daut es fa ons aula. Aula von ons, aus Jesus siene Nofolja, sent aunjeroopt, om soo dit Läwen un om ons Noba goot sennen. Un om Noba sennen to aundre. Dan sajcht Jesus: "Go and do the same." Un go doo krakjt soo. So, dis Maun, dee haud eene Froag. Un haud Jesus, I guess, toom Proowstekj saten. Un ekj docht, hee wist, waut de Bibel sajen deed, oba hee kunn daut nich aunnämen, waut Jesus sajen deed. Oba Jesus deed daut soo kloa. Un de Jeschicht oppmoaken, toom daut dis Maun kunn wieda gonen. Dee kunn wieda gonen, dee brukt kjeene Froag han, waut daut meent, daut, toom dit utläwen. Toom Gott leewen met ons gaunzet Hoat, onse Seel, onse aule Krauft un ons Noba goot sennen. Dus brukt nich mea eene Froag stakj äwa sennen, waut daut meent un woo daut luten deit. Foaken, wan eena dise Jeschicht beseenen deit, daut es veleicht dolla nu jekjikjt, es dit aus eene Lia, toom woo wie sellen eene goode Persoon sennen un nich Menschen loten, doch loten, waut doa veleicht hurting doonen, waut doa krank sent un wee doonen han. Oba de Jeschicht, un een Bibelschriewa sajcht, daut es dit, de Jeschicht, daut meent, waut Jesus hia deit, daut ons väl mea lieren aus bloos eene goode Persoon sennen. Waut Jesus ons hia lieren deit, es, daut, ekj woa daut ieescht opp Enjlisch läsen, dan woa ekj daut äwasaten. It is precisely not a story about being a good person. It is a story meant to challenge our assumptions that we are good people and they are bad ones. So, dis Schriewa sajcht, daut waut Jesus ons hia lieren deit, es nich ons bloos toom lieren, daut deit ons lieren, daut wie sent, de assumptions waut wie han, wie han dise assumptions, daut wie jleewen emma, wie sent de goode Menschen, nich? Ekj jleew, wan wie ons hia bennen, wie wudden aule sajen, wie sent de goode Menschen. Wan wie wudden en eene aundre Kjoakj foaren, wudden doa sennen, de Menschen froagen, wudden sajen, oh, wie sent de goode Menschen. Daut es emma, wie sent de goode Menschen un de aundre sent de schlajchte. Daut es woo onse Welt oabeiden deit, daut es woo onse natural Natua oabeiden deit. Oba waut de Schriewa, de Bibelliera sajen deit, es waut Jesus ons hia lieren deit, es, we are the good people and they are the bad ones, but daut es nich woo daut oabeiden deit. Un daut saj ekj uk wada, daut es, jo, un wie kjennen nich wada derch dise Jeschicht seenen, bloos wäajen daut wie daut dän Wajch jleewen. De goode Norecht fa ons vondoag es krakjt soo aus daut fa dis Maun wia, waut doa leech, waut aules wia fuatjestolen, stoawen deed, kjeene Help haud, am väl Help. Hee selfst kunn sikj nich halpen. Soo de goode Norecht fa ons vondoag es daut, daut Jesus es the greatest Samarita. The Good Samaritan in this story, waut doa kjeem un dis Maun halpen, waut sikj nich selfst halpen kunn. Daut deit ons wiesen, Jesus selfst es dee. Wie sent dee, waut doa ieeschtens ons nich selfst halpen kjennen. Wie kjennen ons nich selfst halpen, wie kjennen ons nich selfst raden. Aul de goode Woakjen, waut wie doonen, kjennen ons nich raden. Ons fält somewhere, waut doa kaun komen ons raden. Un daut es Jesus, daut es de gooda Hoad, de gooda Samarita. Hee es dee, waut ons kaun raden. Un dan deit hee ons aunroopen. Dan deit hee ons aunroopen, toom en sien Kjennichrikj läwen. Un soo läwen aus hee läwen deed, en siene Jesazen no. Un soo läwen, daut es en dise Jeschicht uk, wan hee sajcht, daut doa es nich een Unjascheet tweschen dise twee Gruppen Menschen, un doa es nich een Unjascheet mank Gruppen Menschen un von wäa dee sent, von wua dee sent. Oba en Jesus Christus sent wie aula eent. Daut es woo hee deit ons aunroopen, daut wie kjennen een Poat von dit sennen un daut läwen. Ekj well hia schluten met dit un ekj well hia een poa Froagen met ons metjäwen, daut wie kjennen äwadenkjen, soo aus wie wada en onse Wäakj nengonen. Wäa es de Persoon en dien Läwen, waut doa Help fält? Un soo aus du derch de Wäakj gonen deist, doo oppmoakjsom sennen un kjikj mol, wäa es de Persoon, wua ekj veleicht sull een gooda Noba to sennen? Un wan wie jestieet woaren, un enne Städ no kjikjen, daut wie sent jo wada jestieet, veleicht froagen, es dit opp eemol eene Enlodunk, daut ekj hia kaun Jnod wiesen, ooda Leew wiesen? Soo aus Jesus sajen deed, un ekj well met dise Wieed schluten. Jesus sajcht: "Go and do likewise." Goot doonen, soo aus krakjt soo aus hee jedonen haft. Wie woaren noch een kortet Jebäd doonen. Voda, wie danken die fa Jesus Christus, daut du am jeschekjt hast, daut hee ons gooda Samarita es, un wiels wie, soo aus de Maun en de Jeschicht, helplos lijen deed, un feeld daut somebody would come, wiels aules äwakjikjen deed un verbie gonen deed. Jesus, du haudst compassion fa ons, du haudst Metleiden met ons, un du kjeemst un du storfst aun dän Kjriez, soo daut wie kunnen met die toop en dit eewje Läwen läwen un hia opp de Ieed een Poat von dien Kjennichrikj sennen un soo läwen aus du to ons läwen deist, daut wie daut kjennen wieda rieekjen to aundre Menschen, daut dee derch ons woaren kjennen to seenen kjrieen, daut du best de gooda Samarita. Wie danken die doafäa un wie danken die fa diene Bibel, daut wie kjennen haben, daut dit soo kloa aules utlajen deit un schriewen. Un wie froagen, daut de Heilje Jeist woat komen, onse Hoaten vondoag schaufen un ons bemonen, toom woo wie sellen een bätra Noba sennen, soo aus wie ons Läwen wieda läwen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen, John. Een Dinkj waut mie utstonen deed, waut ekj nie nich ea aun jedocht haud, daut Jesus de gooda Samarita wia. I mean, daut moakt nich aule sense, oba doa haud ekj noch nie nich ea äwa jedocht. Un de Samarita un Juden kunnen sikj nich lieden, wiels de Bibel sajcht, ea wie wada jebuaren wieren, daut wie kunnen Gott nich lieden, ooda wie wieren enemies met Gott, oba hee haft ons toopjebrocht met Jesus. Un soo, sea, sea similar story. So, thank you, John. Hey, dise Wäakj hab wie een grooten Fundraiser, Sinnowent. Dit es de 14. Mol waut wie daut jedonen haben. Spike Fest, so daut es Volleyball Fundraiser. Scheenet Äten un aules waut doa sent un probably slides un all kinds of Dinja fa de Kjinja. Onse Kjinja freien sikj aul sea doatoo. So, sent aule enjelot toom doa, to doa han komen, doa woat Meddach un Owentkost sennen. Un so daut woat dise Sinnowent sennen, Spike Fest Fundraiser fa de Jugend. So, sent aule enjelot to daut un wenschen junt eene goode Wäakj un seenen wie ons lota.